Na nòmber di Tata, di Yu i Spiritu Santu. Amèn. Señor i mi Dios, mi ta bini bo dilanti rekonosiendo ku mi ta un hende pekador i ku ta karesé di bo gloria, Señor, i ta p'esei mi ta pidi bo pordon pa tur mi pikánan ku mi por a hasi, Señor, den pensamentu, palabra i den echonan, Señor i mi Dios. I Señor, alabes mi ke gradisí bo pa un dia mas ku nos a mira lus di dia awe, Señor, pa duna nos e previlegio di i e don di rosea. Danki, Señor. Nos ta alabá bo, bendishoná bo i halsá bo, Señor i mi Dios. Bo ta grandi i maravioso, Señor. I, Señor, nos sa ku den momentonan aki mundu henter ku ta pasando den un pandemia di e Covid diesnuebe, Señor. Hopi hende ku angustia, ku miedo, ku duda, Señor i mi Dios. I p'esei awe nos ta bai presentá e Rosario di Viktoria ku e sanger di Hesus ku a brota for di su sagrado kurason, paso pa medio di e sanger di Cristo tin viktoria, Señor. Esun ku ta kere den e poder di sanger di Hesus nada lo ta imposibel. P'esei nos ta bai resa e Rosario di Viktoria ku e sanger di Hesus. E ta sinku misterio. E promé misterio di e Rosario di Viktoria ku e sanger di Hesus. Nos ta sklama na e sanger di Hesus pa e laba nos, purifiká nos i libra nos di nos pikánan. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Laga bo Reino bini na nos, bo boluntat sea hasí na tera komo na shelu. Duna nos awe nos pan di kada dia, i pordoná nos nos debe, meskos ku nos ta pordoná nos debedornan, i no laga nos kai den tentashon, ma libra nos di malu. Amèn. Nos ta viktorioso ku e sanger di Hesus. Esei nos ta lesa dies biaha. La sangre de Cristo tiene poder, tiene poder, tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder para liberar. La sangre de Cristo tiene poder, tiene poder, tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder para liberar. Di dos misterio di e Rosario di Victoria cu e sanger di Hesus. Nos ta sclama na e sanger di Hesus pa e kibra tur maldicion cu ta pisa riba nos y nos famia. Nos Tata cu ta na cielo, bo nomber sea santifica, laga bo reino bini na nos, bo boluntad sea haci na tera como na cielo. Duna nos awe nos pan di cada dia, y pordona nos nos debe, mescos cu nos ta pordona nos debedornan, y no laga nos cay den tentacion, ma libra nos di malo. Amen. Cu e poder dje sanger di Hesus nos ta kibra tur maldicion cu ta pisa ariba nos, nos famia, nos pais Aruba y mundo henter. Esey nos ta reza dies biaha. Sangre de Cristo tiene poder, tiene poder, tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder para liberar. La sangre de Cristo tiene poder, tiene poder, tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder para liberar. Di tres misterio di e Rosario di Victoria cu e sanger di Hesus. Nos ta sklama na e sanger di Hesus ariba nos relashonnan afektá ku nos mayornan, kasá, yunan, amigonan i di tur esunnan ku nos ta stima. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Laga bo Reino bini na nos. Bo boluntat sea hasí na tera komo na shelu. Duna nos awe nos pan di kada dia, i pordoná nos nos debe, meskos ku nos ta pordoná nos debedornan, i no laga nos kai den tentacion, ma libra nos di malu. Amèn. Ku e poder dje sanger di Hesus nos ta kibra i desolvé tur desarmonia i falta di komprenshon den nos bida pa asina amor por drenta. Esei nos ta lesa dies biaha. La Sangre de Cristo tiene poder, tiene poder, tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder para liberar. La sangre de Cristo tiene poder, tiene poder, tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder para liberar. Di kuater misterio di e Rosario di Viktoria ku e sanger di Hesus. Nos ta sklama na e sanger di Hesus pa e kibra tur difikultat den nos trabou, tur difikultat pa haya trabou òf algu paresido i nos trabounan pastoral. Nos Tata. Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Laga bo Reino bini na nos. Bo boluntat sea hasí na tera komo na shelu. Duna nos awe nos pan di kada dia, i pordoná nos nos debe, meskos ku nos ta pordoná nos debedornan, i no laga nos kai den tentacion, ma libra nos di malo. Amèn. Ku e poder Dje sanger di Hesus nos ta kibra tur difikultat den nos trabou, nos trabou pastoral i nos famia. Esei nos ta resa dies biaha. La sangre de Cristo tiene poder, tiene poder, tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder para liberar. La sangre de Cristo tiene poder, tiene poder, tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder para liberar. Di cinco misterio di e Rosario di Victoria cu e sanger di Hesus. Nos ta sclama na e sanger di Hesus pa nos salud mental, psicologico, spiritual y fisico y di tur esunnan pa cual nos ta responsabel y cu ta pidi nos oracion. Nos Tata cu ta na cielo, bo nomber sea santifica. Laga bo Reino bini na nos. Bo boluntad sea haci na tera como na cielo. Duna nos awe nos pan di cada dia, y pordona nos nos debe, Meskos ku nos ta pordoná nos debedornan, i no laga nos kai den tentashon, ma libra nos di malu. Amèn. Ku e poder dje sanger di Hesus, nos salud i di tur esunnan pa kual nos ta responsabel i ku ta pidi nos resa pa nan wòrdu restourá. Esei nos ta resa dies biaha. La sangre de Cristo tiene poder, tiene poder, tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder para liberar. La sangre de Cristo tiene poder, tiene poder, tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder para liberar. Me liberó, me liberó. Rompió barreras de esclavitud. Siento la gloria de mi Señor. Rompió cadenas y me liberó. La sangre de Cristo tiene poder, tiene poder, tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder para liberar. Salve Regina, nos ta kumindá bo, Reina, Mama di Misericordia, nos bida, dulsura i speransa. Nos ta kumindá bo, nos ta sklama na bo, nos yunan desterá di Eva. Nos ta suspirá na bo ku keho i yoramentu den e dal di lágrima aki. Ban anto nos abogada, bira bo wowo tan misericordioso pa nos, i despues dje destiero aki, mustra nos Jesus, fruta bendicioná di bo bariga, o Clementísima, o Piadosa, o Dushi Birgen Maria, pidi pa nos, Santa Mama di Dios, Pa nos bira digno di primintimento di Cristo. Amen. Oracion pa e victoria cu e sanger di Jesus. Nos ta alabá e heridanan i e sanger dje Lamchi cu ta sana e debilidadnan di nos curpa. Nos ta alabá e heridanan i e sanger dje Lamchi ku ta sana e debilidatnan di nos alma. Nos ta alabá e heridanan i e sanger dje Lamchi ku ta sana e debilidatnan di nos spiritu. Alabá ta e Lamchi di Dios ku su sanger den su agonia el a drama pa nos. Den su sanger tin poder pa pordoná. Den su sanger tin poder pa purifiká. Den su sanger tin poder pa salba. Den su sanger tin poder pa liberá. Den su sanger tin poder pa vense. Den su sanger tin poder pa renobá. Den su sanger tin poder pa protehá. Nos ta alabá e sanger dje Lamchi ku ta kubri tur nos pikánan, di tal forma ku ningun lo ta visibel mas. Nos ta alabá e sanger dje Lamchi ku ta purifiká tur nos pikánan i ta laga nos blanko manera sneu. Nos ta alabá e sanger dje Lamchi ku tin poder pa libra nos di tur kadena di piká. Nos ta alabá e sanger dje Lamchi ku ta mas fuerte ku nos mes un sanger korumpí di piká, i ta hasi nos konforme na e imágen di Dios. Nos ta alabá e sanger dje Lamchi ku ta viktorioso ariba tur e podernan ku kier oprimí nos, ariba tur forsa i poder dje enemigo. Nos ta alabá e sanger dje Lamchi ku ta protehá nos di tur e trampanan di e enemigo. Nos ta alabá e sanger dje Lamchi ku ta prepará nos trahe di bruid. Nos ta alabá e sanger dje Lamchi ku ta hasi tur kos bira nobo. Aleluya. Amèn. Na nòmber di Tata, di Yu i Spiritu Santu. Amèn.